Kuv xaav muab lub sij hawm no rua Zam Leej Thoj, lug ua tus kws has ob peb lo lug rua mej suav dlawg. Nwg lub npe Askiv tes yog Graham, Doctor Graham Lane, tab sis lub npe Moob tes yog Zam Leej Thoj, Doctor Zam Leej Thoj. I'm glad that this is the first time I've been recognized for who I am. All day long. Kuv zoo siab tas ib hnub tav no kuv tog saib puas muaj leej twg paub kuv, ib hnub no tam sim no muaj tus paub kuv lub npe lawm tag tes zoo siab. This my brother, the first one who called him by my name, Xeem Leej Thoj. Hnub no tes kuv tus kwv no nws le mam hu kuv lub npe, kuv zoo siab heev, Zam Leej Thoj no. And that name helps out sometimes. Mas yog le ntawd lub npe no kuv xav has tas qha rua mej suav dlawg paub has tas nyob hauv kuv lub sab yog muaj dlaab tsi. I was going home from California some months ago. Kuv tub npaj has tas yuav tuaj California no ob peb lub hlis dlhau los lawm. And we were at an airport in Colorado. Yog le ntawd thaum kawg peb tuaj nyob rua tom tshav nyooj hoom peg Colorado. And I was sitting over there and I noticed about five or six young men come in. Yog le ntawd thaum kawg peb nyob zuv nyob hoom ntawd pum plaub tsib tug tub hluas puab txaav lug ze dlhau peb mus. And they were Hmong young men. Cov me nyuam ntawd kuv paub has tas yog me nyuam Moob. You see, Hmong look like Hmong. They don't look like nobody else. Rau qhov kuv paub has tas cov ntawd yog Moob rau qhov puab zoo le Moob na, yeej tsi zoo le lwm haiv tuab neeg le na. So I go over and I said, "How you doing?" Yog le ntawd thaum kuv txhad le txav mus rua ntawm puab tes kuv tas mej nyob le caag lawm os. They kind of looked like, "Well, we don't know you." Didn't pay me no mind. Puab mam tig tuaj qhov no puab tas koj yog leej twg peb tsi paub koj na. And I said, "My name is Xeem Leej Thoj." Kuv le qha puab tas kuv lub npe yog Zam Leej Thoj na. And the leader said, "Who?" Tus thawj ntawm puab ntawd txhad tas es leej twg ua le caag no? And I said, "Xeem Leej Thoj." Kuv has rua puab tas Zam Leej Thoj no na. I've been adopted into a clan, a Hmong clan. I'm a member. Mas yog le ntawd kuv no raug ib xeem Moob no puab coj kuv moog tu ua me nyuam Moob lawm lauj. Then they opened a package where they had rice and boiled chicken. Yog le ntawd puab paub le ntawd puab txhad le qheb puab cov mov su kws muaj mov nplej hab muaj nqaj qab. And I was invited to eat. Puab ca le coj lug faib rua kuv noj hab. So it does pay to be a Hmong. Yog le no mas ua Moob no ces muaj nuj muaj nqes na, tau noj tau haus lawm.